Dr. Pithayathorn Kaewkong, Acting Dean of International College, Thaksin University. Dr. Kwanchit Swanoparat, Assistant to the President for International Affairs. Professor Dr. Neil Kerr Berglund and Professor Min Soo Ming, keynote speakers. Distinguished guests and participants. Ladies and gentlemen. Good morning, the Excellencies, ladies and gentlemen. Welcome to the second International Conference on ASEAN Sustainable Development, or ICASD 2025. First of all, I would like to introduce myself. My name is Chanatip Kaewthong from Thaksin University, Thailand. And I'm Budi Prasatyo from International College, Thaksin Universities. Ladies and gentlemen, it's certainly a distinct honor for us and privilege to be a part of this conference and serve as your Master of Ceremony and facilitator today and tomorrow's activities. On behalf of the organizer, International College, Thaksin University, and Institute of Research and Innovation, Faculty of Economics and Business Administrations, Faculty of Law, Faculty of Agro and Bioindustry, Center of Excellence for Agricultural Innovation and Bioproducts, International Relations Office, University de Moncton, Canada, University Uttara, Malaysia, Myanmar Creative University, Scientists and Engineering Without Border, Republic of Korea, and IMTGT UNINET. I would like to extend my warm welcome to all the guests to the second International Conference on ASEAN Sustainable Development, ICASD 2025, with the theme of Accelerating Action Collaborative Solutions for Sustainable Future, being hosted for the second time in Thailand. Ladies and gentlemen, this international conference is held for 2 days, from today until tomorrow. And today's event will be live through the online platform TSU News and WeTSU. And this morning, we will have the opening ceremony, and we are honored to welcome 2 guest speakers who will present on interesting topics. And in the afternoon, there will be parallel session divided into 5 rooms. Details can be found in abstract book provided in your online registration. For the evening sessions, there will be a wonderful gala dinner, followed by the announcements of outstanding and honorable presentations and the closing ceremonies. Of course, and the exciting activities, we also look forward to seeing you for tomorrow's site visit in Phuket. Ladies and gentlemen, next, we would like to present music performance together with a short DVD presentation, followed by the introduction of Thaksin University. Kindly direct your attention to the screen.
Thank you.
Thank you very much for your kind attention. And thank you the music band from the Faculty of Fine and Applied Arts, Thaksin University, Assistant Professor Dr. Prayat Supachitra, and students from Music Department. Ladies and gentlemen, on this occasion, I would like to invite Dr. Yee-Jin Kim as on behalf of ICASD Committee 2025 from the International College, Thaksin Universities to come to the stage in delivering reporting speech for our event. Dr. Yee-Jin Kim, the stage is yours. Distinguished VIPs, presenters, researchers, and young researchers, and colleagues and friends. Good morning. 사와디캅. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. 안녕하세요. Yes, this is a great honor to stand before you today at the second International Conference on ASEAN Sustainable Development. On behalf of the International College and Thaksin University and the organizing committee, I would like to express my sincere gratitude to all the participants and presenters, co-hosting institutions, and supporters who have made this event a meaningful gathering of mind, ideas, and innovations. This year's conference made a significant milestone in our shared journey toward sustainable development. We are honored to report that the conference has featured over 52 oral presentations across all 5 thematic groups: people, prosperity, planet, and peace, and partnership. Let us take this opportunity not only to celebrate academic achievement, but also to strengthen our collective commitment to a better future. May this conference serve as a platform for continuous collaboration and concrete action. Once again, thank you for all your presences, your insight, and your passion. We hope you enjoy every session and engage in discussions and form meaningful connections throughout this important event. 감사합니다. Terima kasih. Kokungkap, and thank you. Thank you very much for Dr. Yee-Jin Kim for your remarkable reporting speech. And now, to officially open the conference, I would like to invite Dr. Pithayathorn Kaewkong, Acting Dean of the International College, Thaksin University, to come on stage and deliver his opening speech. Please. Good morning, everyone. How are you today? Hope you're feeling good. It's such a great pleasure for me to welcome all of you to the second international conference in ASEAN Sustainable Development today. It's my great pleasure to be here, and I hope you're feeling okay today. Now, this year's theme of the conference is Accelerating Action, Collaboration, Solution for Sustainable Future. Couldn't be more timely. Around the world, we are facing a lot of challenges. But together, through dialogues and partnership, I'm sure we can actually come up with something, some ideas and some collaboration in order to pursue a better future. We are especially thrilled to welcome 2 of our keynote speakers, Professor Neil Birkeland from Bergen University in Norway, and also Professor Min Song-Muk from Dongguk University in South Korea.
And we look forward to your session, and we look forward to learning from your experience and your expertise. For the next 2 days, we are going to have, as Professor Kim said about the presentation, we are going to have over 50 presentations, both on-site and online. And we are going to actually explore many different areas of the sustainable development. And I think that's going to be something very fruitful. And apart from that, I'd like to enjoy some extras as well. We are going to have, apart from the academic session, you might get some chance to explore Phuket Town. Actually, we are right in the center of Phuket Town. Basically, we are not actually a couple of 100 meters away from Phuket Town area. I think some of you may have found opportunity to actually explore the area already. There are quite lots of restaurants, bars, and some very interesting souvenir shops. And I think tomorrow, for those who actually haven't explored the area yourself, you can actually join us tomorrow. The site visit tomorrow is going to start from 9 a.m. and that's going to be the time when we actually get to take you to see more of what Phuket has to offer. So that's the program. And for the evenings, I would like to invite everybody to join the gala dinner right in this room, starting from 7 p.m. And I think that's going to be another opportunity for us to actually form connection and talk more and make more conversation. Actually enjoy the music. Actually, very good. Special thanks to the band. They did a very good job, and they are going to be with us again tonight. And the evening session is going to cover the announcement of all the outstanding presentation also, plus some lucky draw. So please don't miss out on that one. So hope you actually put your name on the registration form for the evening, and also for the tomorrow field trip as well. Okay. I'd like to thank you everybody to join us today, and I'd like to officially open this CASD conference 2025. Thank you very much. Thank you very much, Dr. Pitayathon Keukong, for a meaningful speech. Next, we will have a group photo sessions on stage. For this, it's a great honor for us to invite Dr. Pitayathon Keukong, the Dean of International College Taksin Universities, Dr. Yijin Kim, the Committee of ICASD 2025, Dr. Kwanchit Swanoparat, the Assistant for the President of International Affairs, to our esteemed keynote speakers, Professors Drs. Niels Kjær Berkelund and Professors Min Soo Ming, Professor Hang Uli as the VIP guest, and the representative of the co-host. We kindly ask all of you to make your way to the stage for the photo sessions. May I invite the representative from IMTGT UNINET as well? Please. Creative. Okay, thank you very much. One more, everybody. Okay, one more, please. One more, please.
Okay, thank you very much. Ladies and gentlemen, now let us show you the video of Thaksin universities. Thaksin University. Thaksin University, University of Social Innovation. We have announced our values of TSU Move, which is the change to the future. This means to provide foundation of being prepared with all resources of our university, with knowledge, sciences, and research. It is driving forward to become unite, to create sustainable development. To get students ready for the workforce, ready for the future world, TSU for All is newly innovated learning pattern of Thaksin University, including in-class learning, mixed learning, on-site learning, online learning, and work-site training. We are categorized in the second group universities, innovative and technology universities. We are encouraging researcher capacity development. At present, Thaksin University held in establishing TSU Enterprise, which is a holding company. This is an important mechanic that drives innovative business and uses IP or intellectual property in a commercial aspect. Rubber, an important economic crop in the South. The new innovations are that used for adding value to existing capital. We have put an attempt to promote and support the establishment of rubber entrepreneurs. Now we make use of rubber, which is locally produced, and turn it into teaching materials and models, which are of equal quality of ones from overseas. We are the University of Globalization, aiming to develop social innovation based on arts, culture, and local wisdom. The knowledge is exchanged and learned within Southeast Asia through research projects and collaborative agreement through MOU. Students can showcase their art pieces here to promote the learning of local arts and society. Then they can create an artwork. For SDG achievement of Thaksin University, the first one is Poverty Elevation Project Operating Model, offer knowledge and innovation to develop skills of local people. The second example is TSUS enlisted in UI Green Metric World University rankings that enable us to add green area to our campuses. We also switch to use more clean energy. Solar panels have been installed to use solar energy to lower the cost of electricity. We choose to use electrical vehicle instead of conventional cars. The money from lowering electricity will be used to improve student qualities of life. Museum World Ranking positioned the Institute of Southern Thai Study as a cultural hub and a creative cultural space in the field of folklore and contemporary culture, aiming at connecting the creation of cultural value and worth and the utilization of cultural capital. Connect root to earth, from the earth to arts. Thaksin University, the University of Globalization. Ladies and gentlemen, this is the end of the opening ceremony. I'm thankful to all guests of honor and participants to this ceremony. And now, we come for the next session. I would like to invite Assistant Professor Dr. Min Soo Ming to come on stage to give the keynote speech on the topic Korea's policy directions for international carbon reduction and sustainable international development cooperation in response to climate change. But ladies and gentlemen, before we listen to the explanations of Professor Min Soo Ming, let us giving you about his brief informations. Professor Min Soo Ming is an accomplished expert in environmental engineering, holding a PhD from Dankook Universities, with over a decade of research experience. He specializes in water treatment technologies, distinctions by products, and sustainable water management. His impressive career includes 15 more SCI and SCE publications in top-tier journal over the past 5 years, 8 international ODA projects across Mongolia, Vietnam, Tanzania, and more, focusing on water sanitation and smart water solutions. Leadership roles as professors and senior researchers at prestigious institutions, Dankook and Ajou universities. Professor Min Soo Ming also holds certifications in water qualities, engineering, and information technologies.
Ladies and gentlemen, please join me in giving him a big round of applause to Professor Dr. Min Soo-ming. The time is yours. Good morning, everybody. Yeah, thank you for inviting me, and this is a very big honor to hear. And then, my name is Min Soo-ming. Nice to meet you again. And then I'm working at the University of South Korea. So my major is exactly the water and wastewater treatment plant. So especially just the water treatment plant, right, to make the clean water and the safe water. But today, actually, I'm going to speak just Korea polish. Okay, the direction for international carbon reductions. This is a big issue in Korea now. I think, as well as in Korea, in the world, there are a lot of the countries, including Thailand, maybe you have a big issue about that, the climate crisis, right? So that's why today I'm going to introduce about the climate, the warming and the change world crisis. Or actually, today I have 3 points. The first of all, I'm going to introduce what is the climate crisis, why the climate crisis coming now. The second one, how about how Korea just the process to solve these problems, to overcome these challenges, and in the world. The last one is, actually, as you know well, we need solutions. For sustainable solutions, for collaborations together, we have to think about it. And I want to suggest it, just my suggestions in Korea. So that's why this is my presentations. As you know well, and then this is the climate change, right? The area. So look at this one. As you know, So look at this feature, right? The flooding. So this is recently the nature disasters. In Korea also, in Korea we have 4 seasons: spring, summer, autumn, and winter. We can see the 4 seasons, but climate change. Actually, we lost just 2 seasons, just spring and autumns. In other words, the temperature is increasing more. That's why in the summertime, we feel very hot, very hot. Sometimes it's boiling, right? In the winter time, it's very cold. Sometimes, that's why actually climate change, climate crisis is very, very important in Korea. So, look this one, the flooding, and then this, this is drought. Also, in the spring season in Korea, and then it's not enough drink water. It means because of drought. So it's not enough to supply clean water to people. So these big problems. Even, Korea has a peninsula. We have 3, the sea, the East Sea and the South Sea and West Sea, even though we don't have enough time. Yeah, we don't have enough just clean water because drought here. That's why I think so. So climate crisis, now recently, this is very, very big issue in Korea. So anyway, I told you, my major is drinking water, so I'm very interested about that. Look, this is just, and then this is a big problem in the world, and because of climate crisis. So somebody said, this is just natural situations, but no, this is just the behaviors. So sometimes after the industrial revolutions, and we just use the fossil fuel, it means we just emit the carbon dioxide. That's why, because of that, and then
our Earth is getting more and more warmer. Still, but now we feel it's heating. It's falling. Can you feel that? I feel every day, every time. So actually, I'm living in Korea. I feel last week, I felt very cold in my home, in my hometown. But these weeks, when I come here, I felt very hot. Suddenly, our weather changes from cold to hot. We have no just to warm. Very strict situation in Korea. So that's why the most threatening factor to sustainable development worldwide is the climate crisis. So even I told you my major water and wastewater treatment plant, actually we are focused on the, right? Climate crisis, how to apply, how to make a good solution, how to against it, the climate crisis for our major. This is my thinking, my interestings. So as you know well, IPCC, right, Intergovernmental and the panel on climate change. And then maybe through that conference, they said maybe human being has the main reasons, the main factor to increase temperature in the world. And then they said we have to keep the 1.5 degree, right? So that, and then, so many countries, and then they have the agreement to keep the 1.5 degrees. Of course, in terms of Korea, and then we have to try. As you know well, NDC, right? And we just submitted the NDC to UNFCCC, but think this is not perfect. Still, as you know well, to keep the just NDC or to keep the 1.5 degree, this is very difficult work, very difficult work. Okay, we can do it that. We can just keep there, but as a result, sometimes our situation can be corruptions. That's why we have to think about that very well. So anyway, the climate crisis is the result of the fossil fuel civilizations. The main reasons for climate crisis is me, us. We have to think about that. So I told you, I think the 19th centuries, 18th centuries, right? In the 18th centuries, in London, the UK, they started the industrial revolutions. They used the train and the factory, and they have a big industrial revolutions, and they use the fossil fuel, and they use the gas and oil, right? At that time, they have another big challenges. This is air pollution. Through air pollution, so many people died. But that is big issues. But still here, we have what? Carbon dioxide concentration is going up. It means, and then through that industrial revolutions or through civilizations, we made it climate crisis by ourselves. So we have to think about that. That's why all of the responsibility from the climate crisis is our work. Look at the left figures here, the carbon dioxide. After the 80th centuries, and the carbon concentration of carbon dioxide is going up, increasing. This is a very famous figure, right, here. And then at the time, we used that, and the crude oil, and the charcoal, and gas. This is just, what's that? They can make carbon dioxide, well, a lot. But think about it, without just energy, such as crude oil and charcoal, gas, can you do that? Can you make anything? Can you live without the energies? No way. We needed crude oil. This is made from crude oil. Also this one, right? It means we have to think about it. Yes, find other solutions,
how to decrease, how to reduce carbon dioxide. So of course, do not say, okay, do not stop, just industrial, do not stop, make just, no way. We can do that for the economic just process, but we should find other solutions to decrease the carbon dioxide. So fossil fuel to make energy, and through the energy, and we can emit carbon dioxide, greenhouse gas. These are big problems. That's why, to overcome here, this cycle, we need carbon neutral engineering. Carbon neutral engineering. Somebody said net zero, carbon neutrality. Carbon neutrality. So in Korea also, thinking about that, in Korea we have a very famous company, Samsung, Hyundai, LG, right? These companies made it a lot of very famous electricity, the product. But if we stop the company, our economic system can be broken. So nobody wants that. That's why we need find another solutions, the carbon neutral engineering, right? So energy, yes, we need. This is power. This is ours, the life. We needed it. And then, so the energy source and civilizations. Let me check which one has a lot of just carbon dioxide. Which one? The crude oil, and then actually 352 the million carbon dioxide. Or second one is charcoal, third one is gas. So through this and the fossil fuel, we have products from the industrial, and then we have just energy, kind of just heating and electricity, but as a result, we make carbon dioxide. Recently, we feel what? Climate crisis. And then our Earth is getting heating, boiling, and warming. That's why the International Energy Agency said, of course, most of countries said by 2050, you should find the carbon neutrality, carbon neutral technologies, right, to reduce the carbon dioxide. This is very important, but very, very difficult. Sometimes, CCQ, carbon utilized storage, right? In Korea, we are researching still now, in my lab still. I told you, my major water in wastewater treatment plant, but my focus on how to high efficiency energy, no way. How to reduce carbon dioxide in our field. How to reduce carbon dioxide. Of course, we need to keep the efficiency, but focus on the carbon dioxide to prevent the climate crisis. So, carbon neutral engineering, I told you, and then this is very important. So, to minimize or offset carbon emissions by maximizing energy efficiency, utilizing new renewable energy. As you know well, maybe renewable energy, the windy, solar, and the tidal, and then biogas, you know well. This is the new renewable energy, right? And then in Korea, we tried it a lot of time to decrease the carbon dioxide, to apply renewable energy instead of fossil fuel factory. But it's very difficult because of high cost, low efficiency. And then we can just destroy natural system. That's a big problem. So you should find which one is the better solution for sustainable solution. Here, innovative technologies. So just we all know. I don't know well. In my field,
I'm searching now, I'm studying now, and what is your field? Do you have any idea for innovative technology for decreasing carbon dioxide? Please share me. So we want to discuss about the fine, good solutions. And then, think about it. I'm going to say one thing, appropriate technology. Later, I'm going to show them my case study. I tried it, the several case in developed countries for appropriate technology to decrease carbon dioxide. This is one of the solutions. That's my opinions, right? What is that appropriate technology? Look, we thought about that. Actually, we have high technology and the water treatment plant in Korea, and then we are focused on how to decrease our carbon dioxide with high technology. But yes, we can do that. But I told you that's not enough to keep the 1.5 just degree Celsius. So, okay, we think, okay, it is enough in Korea. We have to move to another country, kind of developing country, right? But if we try our technology, high cost, and then can you do that in the developed country? No way. No way. Because of high cost. High cost means we need money high. So we have to find appropriate technology, means low cost and keep the efficiency and reduce carbon dioxide. You should find good innovative technology. We call that appropriate technology. So this is a very small, this is not small technology, small things. This is very, very challenging technology, innovative technology. Sometimes appropriate technology is better for the another one because we can apply, we can try, we can apply, we can do it that in here. Okay, as you know well, this is very, very famous, the COP21. In the 2050, the many people just said, called, wow, we stopped the fossil fuel. But actually, the former, the secretary, right, general, and then the Mr. Ban, she said, we have to stop. We must stop to use the fossil fuel, right? And then, so this is the end of fossil fuel. She said, many countries, including developed and developing countries, they agreed about the statement. We understood. We agree about that. And then we check again what is your just behaviors. Do you have any other some solutions? Do you have any other just strategies? We have to check it. So anyway, the more than 190 countries agreed about his assessment, and that they accepted. Okay, we stopped to use the fossil fuel. And then we have to keep the 1.5 the degree. And then many countries, actually, the UNFCCC just suggested you need NDC, nationally determined contributions. In Korea also, we submitted the report to UNFCCC, and then to keep the 1.5, that says about that's not enough. I know that Thailand also submitted NDC to UNFCCC. Thailand has several strategies how to decrease carbon dioxide. Also in Korea we have also challenges, and we have strategies. So later I'm going to explain more than here. So former president in Korea, Mr. Moon, she said, we will actively work with the international community in response to the global climate change to meet the 2050 carbon neutrality goals. This is a very, very big issue in Korea at the time because, we need economically just increasing situation. And then, in other words, we need fossil fuel.
we need just charcoal and crude oil to make a product. But if we say we have to keep the global climate change, and we need to find alternative energy, alternative solutions, kind of innovative technology, approach technology. Yes. So, still, in Korea, we are very interesting about that. We are focused on the climate change. In any field, environment, electricity, and then just any field, we just think about it, climate change. How to decrease the carbon dioxide. How to keep the 1.5 degree. This is very, very important issue in Korea. Look, this is Korean, the peninsula. I told you in the beginning of my presentation, I told you we have 4 seasons, spring, summer, autumn, winters. But this is the tropical night site. We don't have tropical weather in our Korea. We don't have. We just warm and cold. We don't have. But southeastern countries like Thailand, Cambodia, Indonesia, you have the tropical weather. But in Korea, we don't have. But because of climate change, we have tropical nights in the summertime. Last year, I think coming now, summer is coming, right? I feel it's coming now, right? The summer in Korea. I'm very worried about that. It will be very, very the warming and the heating, I feel, in Korea. So these big problems. And then, look at this one, maybe 2100. And our tropical, just the night is maybe 4 days, 5 days, 10 days over then. It means if we change our weather in Korea, our all of economic system can be broken. I told you we have 4 seasons. In the spring season, we have several natural system. In the summer, autumn, winter, we have each season has each different economic system. But our economic system can be broken because we have 2 seasons. I think this is a natural big digester. So that's what we think about that, how to decrease it. So climate change, this word is very, very important. So our government, when I announce so many projects, they just use the climate change. Without climate change, we never do it that. Like that, very, very important. And then precipitations. Just think about it. And then, so by years, every year, the annual precipitations can be increasing. In other words, sometimes can be flooding in Korea. Still, look this one. This is Seoul in Han River. Long time ago, I saw that sometimes, 1 time or 2 times, our Han River was flooded. But because the climate change and we had a very strong wind or rains, and then our Han River was just flooded. So think about it, very big problem in Korea. Still now, very safely, now still, but I'm not sure here. The later, if we have a very big, very heavy, but a lot of the restrictions in Korea, sometimes in our capital, in Korea, there will be disappears because of the flooding. I don't want that. Yeah, we have to prevent these challenges, problems together. So Korea has several regulation and law to adopt, to process some climate crisis. So we have total 8 regulation and law, and then we have 2 important laws. First of all, Framework Act of Carbon Neutrality and Green Growth.
And second one is act on the allocation and trading of a greenhouse gas emission permit. This is very important. So actually, why I say two things. First of all is for in domestic challenges. And the second one is we need collaborations. It means only domestic issue, we never solve these problems. So we need international collaborations to solve climate change in the world, including Korea. So Korea government said the second law is here. So let me explain more than why we have two second one. So, and then I told you, and then we just submitted the NDC report to UNFCCC. Until 2030, we have to decrease the carbon dioxide 40% compared to the 2018. I think, so of course, so first of all, we just submitted the NDC to UNFCCC first of all, and the NDC is rejected ours, the NDC. Oh my God, why? Hey, your country, South Korea, you must be decreasing more. It's not enough. At the time, I thought about that. First, our report was 83, and 35%, 35, 32. But when FCC rejected ours, just the report. So we just submitted again. Submit second report. At the time, we just reported, okay? We are 40%, 41st, the reduction compared to 2018. So maybe UNFCCC accepted our just target goal. But I know UNFCCC already knew that, and the Korean government already knew that. It means if we decrease 40% compared to 28, we never reach, we never just keep the 1.5 in our domestic situation only. So we need international conference, international cooperation for the climate crisis. So anyway, look this one, net zero and then other long-term targets. It means maybe by 2050, we have to find net zero in carbon neutrality. This is a very big event. I told you we can't solve climate change in our national situations. So in 2050, you should find international cooperations, international connections with Thailand, with Indonesia, with India, with Cambodia. We should find. Later I'll explain how to do detailing. So here we have several sections for our industrial. Exactly as you know well, in Korea, the energy section and in the industrial section, we just emitted very high the carbon dioxide concentrations, especially industrial and energy. This one is 2018. This is the 2013. And then, of course, energy, we can use renewable energy instead of fossil fuel, right? And then in Korea, usually maybe the 40% of our total energy will be the nuclear, and the 25% is fossil fuel. So fossil fuel is very, very important, but our government suggested we have to change just the fossil fuel to renewable energy, the solar and the windy and then biogas. But I told you this is a very high cost technology. No way. Just UNFCCC just suggested you must keep the 40% reduction carbon dioxide compared to 2018. That's why we must be that. And then, but yes, we can reduce half of just the amount of carbon dioxide in the energy sector, but industrial,
we thought about that. Industrial, this is a big headache. Think about it. Samsung Electrics, they produce, right, semiconductor, and then, hey, we must to decrease the carbon dioxide. You stop your factory. Can you do it? No way. If you stop the factory, our economic system can be broken, right? So that's why, so a little bit we have to decrease it compared to 2018 to 2013. I think this is not our Korea situation. This is a whole country situations in the world, in Thailand also, in the other countries. Anyway, so look, and then ACT, so CAT, Climate Act track cards that they said. So this is our pollutions, polluted and actions, and this is NDC target in Korea, and this is our target, our real target. If I told you, if we success, our real NDC target, and we still, insufficient further climate change. And then it means we cannot reach some 1.5 Celsius degree. And then, so international, and then just United Nations said we must increase the percentage for the carbon dioxide. So, but I told you, so that is our perfect, right? Not perfect, just the strong one, right? But we don't have any other, just some kind of the power. Anyway, so if we keep the 1.5 here, so now we are target here. So I think it's not enough, right? Insufficient. Anyway, okay, this is our strategy for the several sector, how to decrease, how to reduce carbon dioxide. Here, industrial. And then I told you, we will a little decreases, right? Because we have some challenges and then the strategies, the hydrogen reduction, still the link making, and the CCUS deployment, energy efficiency in process. Especially, so in Korea, so main industrial sector is just steel product, steel industrial. We just imported steel material and we exported to another country. Very, very big industrial, the steel. But the steel industry, steel company, steel factory emitted a lot of carbon dioxide. So actually we think about it, how to decrease this carbon dioxide. So, but now still, no way, no any solutions. Just we just finding some innovative technology. And then power, sorry about that. The power, I told you, we can change. Just from the fossil fuel to renewable energy. Yes, we are doing now still a lot here, renewable energy, and the hydrogen, the fuel cell power. This is the big power in Korea, hydrogen. Still now, maybe in the world, maybe your mobile, right? And then just the car and the vehicle use it just sometimes electricity and electricity car. But in Korea, we use it now, hydrogen, the fuel car. So we have changed this trend in Korea. Look, when I compare 2018 to 2030 in the hours, some greenhouse gas emissions, I told you, reduction rate in the energy part, we can reduce the 92.8% and industrial 68.7 point. Yeah, this is our real data in the 2050. So 2050, I told that is not 2030. 2050 means net zero, and then the carbon neutrality, right? I told you
So for our country, we never reach that target, but we need international cooperations. It means including our NDC target, and we need more, and then other sectors for the cooperations. And then, so when I compare the global and with Korea, I think in the global, when I compare, we have very small one, 1.3, very small one, and then compared to global to 55, the GT, right? Gigatons carbon dioxide. So even if we are very small the percentage of the carbon dioxide, and then the UNFCCC just suggested more the reduction of the carbon dioxide. It's very difficult to work. But think about it. So we pass this slide and the same one. Yeah. Anyway, what is the Republic of Korea 2013 NDC? Oh, sorry. NDC reduction target. And then I told you, right? We need 40% reductions from the 728 million ton carbon dioxide equivalent to 437 billion ton. Wow, it's very big. And then, but how will it be achieved? It's very challenging assignment. Same very big problem, very big assignment. Just homeworks. Yeah. So how about, okay, let me talk about Thailand. I told you, Thailand, and by the 2050, in the Paris Agreement, the Thailand already agreed about NDC. And wow, let's stop to use the fossil, and then we have to finish the fossil area. We have to decrease the carbon dioxide. Thailand already agreed it. And then, actually, the unconditional target, and the second one is the conditional target, unconditional target in here, and by 2030. So Thailand just suggested 30% reduction of carbon dioxide, right? Greenhouse gas. And then conditional target is 40%. Conditional means international just corporations, right? So look why I tell you, and I told you now in questions in the domestic strategies. If we do that, if we do if we do it in the problem in the just domestic, it's not enough. I told you, so we should find international corporations. Look, Thailand conditional target 40% mean the 10%. 10% mean that Thailand need international cooperation for sustainable solution to reduce carbon dioxide. It means we can make good connections for the climate crisis to decrease the carbon dioxide. We should find, we need. That's why I want to suggest it. I want to project how to reduce carbon dioxide with you. They were our Korean government, and then just ask me, hey, you find another country how to good collaborations for climate crisis. This is a European Green Deal. Also, they use it. The civil law, the European climate law, and they have to find the good solutions 2050. They have to target goal until new carbon neutrality by 2050. And then in the European country, there are a lot of countries, right? Each country has their target, NDC, and then I think they calculate, they use it. And China or Japan also the same. Then China, and then 2030, they have to maybe 2060. That is not 2050. The China has a 2060 until the 2060. They have to make up just the carbon neutrality, and they also the Japan.
same situations. How about just the USA? The former president, the Biden, the administrations, they said the 50% the emission reduction by the 2030. But now, now President Donald Trump, the president, so maybe, as you know well, they are out of the Paris agreement. And I'm not sure in the future what's going on. These big problems. Because maybe the America, USA has the largest the carbon dioxide in the world. And Indonesia also, same on, like China, until 2060, they have to achieve the carbon neutrality. And then, by 2050, the Paris Agreement and so many countries, they have to ask it, okay, we have to keep the carbon neutrality by 2050, including Korea. So what is the global greenhouse gas emission level? And then, so I told you several things, and it keeps here. Look at this one. The first country, how many? A lot of carbon dioxide emitted in the world. As you know well, China, here, and in 14.676. Second country is America. But I told you, right, in this, the Donald Trump, actually, he just out of the Paris Agreement, and a very, very big issue about that for the climate change. So Korea, and 13. How about Thailand, 23. I think, yes, we are trying to reduce carbon dioxide. But think about it. China and America, USA, they must try to reduce the carbon dioxide, the first. So we have to ask, hey, this is your work. This is your responsibility. And so you have to reduce carbon dioxide. But, of course, they're thinking about that. What? Economic system. Their factory, their industrial sectors. I know. We are same situations, but we try. And then you have a big responsibility, and then you must reduce the carbon dioxide for your country. And this is just the continent situations. So, two directions for international cooperation and the climate crisis. I told you, and then climate mitigation and climate adaptations. This is a very famous word, and we should find how to decrease carbon dioxide. We need two options, adaptations and mitigations. So anyway, I told you, and then, so in Korea also, it's not difficult. It's not easy to decrease the carbon dioxide. So maybe we need another alternative solutions. And the global environment issues can only be solved with the participations of all members of the international committee. So Article 6 in the IPCC, and then they said Article 6.6, Article 6.4, that they are similar just solutions for the sustainable solutions. And then 6.6 is a collaborative frameworks. It means transfer mitigation outcomes between countries. In other words, as you know well, we have to sell just the carbon credits. It means, right? Another one is 6.4, SDM, Sustainable Development Mechanisms. Usually, in the Tokyo Protocol, and they said CDM, right here, Clean Development Mechanisms. And then now we change it to SDM. It means we can deal the carbon credits each other. In other words, we need international cooperations. In Korea also we need it. We need it. I told you, right? But Article 6.8, this is not market approach. This is similar to
existing ODA project. So think about it. Actually, to be 6.6, 6.8, we needed some very, very strict, very, very difficult process to get the license or certificated. We need time. But 6.8, the no market approach, we just project. We do that. This is very quick solution for the preventing climate crisis. I think so. So anyway, so Korea has agreement. Korea has 9 countries agreement with the credit market system. And Cambodia, the Bangladesh, Kazakhstan, Vietnam, Gabon, Dominican Republic, and Thailand. We have agreement with Thailand, and we can just market together each other. We can sell and buy together. We are already ready. So it means we can do that right now. This agreement is very, very difficult work. To do that, we prepared a long time. Yes. So I'm going to explain about the case study 4 things. Here, this is Cambodia. We install just the solar power plant in Cambodia. As you know well, they use electricity. Electricity, the energy from the fossil fuel, the charcoal or gas, but we just use that solar energy, the alternative energy. Of course, long time ago, for their ecology, their community, their people, their citizens, for the poor people, we just provided solar power, instead of just the public electricity. And then, anyway, this is the Article 6.8, the non-market approach. We are ready. If we have a good idea, good chance, good situation, good some point, and then let me discuss about that. And then, approach technology activities based on the traditional ODA. So, I think so. Let's think about that. The solar power, this is not high technology. Of course, the lithium battery is very high technology, but we can use that, the alternative, just the battery for the developing country. This is, I think so, I call the appropriate technology for the provided just energy without the fossil fuel. In other words, as a result, we can reduce carbon dioxide. This is Article 6.8. So, and then Ghana also. Do you think, when I visit Ghana, and when I see the people, they use the clean water for they just, after boiling the water, they drink water. They drink the same water. After boiling, it means their water source is already contaminated from the microorganisms. To kill the microorganisms they boiling using wood, in other words, fossil fuel, and the charcoal. So they can emit the carbon dioxide a lot. But we just provided the small water purifier system without the fossil fuel. This is Article 6.8. And then in Mongolia also, if you visit Mongolia, you can see the geru. Geru means house and tent house, right? This is their house. They use here, this one. They use wood and charcoal. Of course, we can use electricity or solar power, but this is very essential, their product in their life. But we just provided the G-Saver distribution project. It means we have to increase efficiency, energy efficiency using the new another product, and that we did the reductions, the carbon dioxide through the G-Saver, or the Bangladesh also cook clean stove. And then in Korea we have international
just organization, GGGI also, they tried it, some project, the biochar, the project. You know, biochar can absorb the carbon dioxide. Usually they use it, biochar, for the just material in the industrial, but in this era of the climate change, climate crisis, biochar can be alternative, the innovative technology to reduce carbon dioxide. Another one, the life store. Maybe you know well, life store, this is a very small, very simple, and the purifier to get the clean water. I told you, in the Africa or some developed country, they use the boiling water to reduce microorganisms. But through things here, they never boil the water. So we can decrease the carbon dioxide. And then so this is the BOB, the bottom pyramid, and then appropriate technology, and we have to find some at this site. Okay, so I belong to Scientists and Engineers Without Borders. This is an NGO in Korea, and we have worked in the world, and we just provided high technology, not high technology, appropriate technology to the developed country. So here, the Philippines, and we just applied here. And the Cambodia senior also, we just applied this one. And then the Tanzania, we just applied just ITEC, Innovative, the Technology Energy Center. So we just applied the solar power. And the Buncha product, this is my project in the Tanzania. And the Tanzania used that just the absorbent for reduce the pride. And they just burn the bone. They burn the cow bone. At the time, burning cow bone, we have a lot of the smoke, carbon dioxide. We just use that new technology, innovative technology, reduce and the carbon dioxide. And also in Mongolia, this is also my project. And I just supplied the corn salad. And then later, if I have time more, I'm going to explain more that. And then I think through this project, I can reduce carbon dioxide. Or Tanzania also, this is another on my project. Yes, I just made just a biogas plant. And then I provided the clean energy, biogas. At the time, they used the firewood. And then we just reduced the carbon dioxide. So, last one. Hey, thank you very much for a long time. Attention, please, thank you very much. But I think I want to say one more time. Of course, I'm focused on and how to reduce carbon dioxide in our field. Maybe you have another field. You have your own field, your own measures. We need to think about that, how to decrease this carbon dioxide. And then we need international corporations. You and me, let us discuss. Let's find innovative, developing, appropriate technology. Thank you very much. Thank you very much, Assistant Professor Dr. Min Soo Ming, for your presentation and the sharing of the keynote on Korea's policy directions for international carbon reduction and sustainable international development cooperation in response to climate exchange. Your presentation was particularly insightful, and I believe everyone here learned a lot from your information and experience. Next, I would like to invite Drs. Kwanchit Swanaparat to come to the stage to present the token presentations to Assistant Professors Dr. Min Soo Ming, please. Okay. May I invite Assistant Professor Dr. Min Soo Ming on stage again, please.
Thank you very much, Dr. Kwantit, for the token of appreciation. Ladies and gentlemen, we will now have 20 minutes refreshment break. And after that, the break will be resumed with our next sessions. The refreshment will be provided next to this ballroom, and please enjoy your refreshment time, ladies and gentlemen. Okay, we say it again. It will be 15 minutes. Thank you. Is higher education relevant to today's constantly changing society? Declining birth rate, the number of students is decreasing, and people are finding ways to create careers and income opportunities. Is it true to say that studying at a university may no longer necessary? Of course, it's necessary. At Thaksin University, we promote the creation of innovations from the foundation of existing knowledge and local wisdom in response to the fast-changing world. Our students would benefit greatly from this kind of process. Studying at a university helps fill knowledge gap, making one more complete, and enhance academic strength, making the student competent and ready for the future career. To pave the way for future career, income generation, and life stability. Thaksin University, the University of Social Innovation. ในยุคปัจจุบันนะครับสถาบันการศึกษาเนี่ยก็ยังมีความจำเป็นอยู่แต่รูปแบบของการเรียนรู้เนี่ยมันมีความหลากหลายและยืดหยุ่นมากยิ่งขึ้นที่ U for All เนี่ยก็เป็นแพลตฟอร์มในการเรียนรู้รูปแบบใหม่ของมหาลัยทักษิณนะครับผมแล้วก็สามารถที่จะเข้ามาเรียนในการเติมเต็มนะครับความรู้ที่เป็นทักษะใหม่ๆอาทิเช่นเด็กม.ปลายก็สามารถจะเข้ามาเรียนรู้ในหลายวิชาต่างๆของในระดับมหาลัยเพื่อเตรียมความพร้อมเข้าสู่มหาวิทยาลัยนะครับผมหรือแม้กระทั่งแล้วก็จะมีหลักสูตรที่เป็นหลักสูตรช็อตคอร์สต่างๆนะครับหลักสูตรระยะสั้นที่เปิดให้กับผู้สนใจมาอบรมนะครับผมก็อยู่ในลักษณะของการจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิตที่ U for All ของเราครับผมมันมีการเรียนรู้ในห้องเรียนการเรียนรู้แบบผสมผสานการเรียนรู้แบบออนไซต์การเรียนรู้แบบออนไลน์การเรียนรู้ในสถานที่ทำงานเพื่อที่จะมีความจำเป็นต่อการทำงานและเตรียมความพร้อมสู่โลกอนาคตหลักสูตร Double Degree ครับผมถ้าเราเรียน Double Degree เนี่ยเราก็สามารถจะจบระยะเวลาภายใต้ห่วงเวลาเพียงแค่4 ปีแล้วมีปริญญา2 ใบนะครับมีชุดความรู้ทักษะ2 ชุดความรู้ถ้าเป็นลักษณะของหลักสูตรปริญญาตรีควบปริญญาโทนะครับเรามาเรียนในห่วงเวลาเดียวกันก็จะเรียนเพียงแค่5 ปีเท่านั้นนะครับเมื่อเวลาลดน้อยลงก็คือค่าใช้จ่ายในการศึกษาเนี่ยก็ลดลงด้วยในขณะเดียวกันเป้าหมายที่สำคัญที่สุดเราอยากได้ก็คือทักษะและความสามารถของผู้เรียนที่มีเพิ่มมากยิ่งขึ้นเป็น2 ทักษะครับผมหลักสูตร2 ปริญญาหลักสูตร2 ภาษาหลักสูตรนานาชาติหลักสูตร PDG หลักสูตร Non-DG หลักสูตรการเรียนรู้ตามอัธยาศัยทั้งหมดนี้มีที่มหาลัยทักษิณ When the economy and livelihood remain significant issues in many areas, at a small corner of the world, Thaksin University serves society with knowledge, research, and various innovations, and seek to improve the quality of life in community by leveraging local resources. เราเป็นมหาวิทยาลัยในกลุ่มที่2กลุ่มเทคโนโลยีนวัตกรรมนะครับเรากำลังขับเคลื่อนในส่วนของการพัฒนาสมรรถนะนักวิจัยนะครับผมยกตัวอย่างเช่นเรามีหลักสูตรในส่วนของนักเทคโนโลยีนวัตกรรมเชิงพาณิชย์นะครับนักนวัตกรรมสังคมปัจจุบันมหาลัยทักษิณเราได้มีในส่วนของการจัดตั้งบริษัทโฮลดิ้งคัมพานีของมหาลัยนะครับก็คือ TSU Enterprise จะเป็นกลไกที่สำคัญในการช่วยขับเคลื่อนให้เกิดการสร้างธุรกิจนวัตกรรมและก็ร่วมลงทุนโดยมีการนำในส่วนของ IP หรือว่าทรัพย์สินทางปัญญาของมหาวิทยาลัยนำมาสู่การใช้ประโยชน์ในเชิงพาณิชย์ครับในส่วนของพื้นที่การทำงานวิจัยนวัตกรรมของทางมหาวิทยาลัยทักษิณนะครับถ้าเป็นวิทยาเขตพัทลุงเนี่ยเราเรียกว่าพัทลุงโพลิสนะครับหรือว่าอาจจะเป็นในส่วนของเวทแลนด์โพลิสนะครับหรือว่าอาณาบริเวณรอบๆถ้าในส่วนของพื้นที่ของวิทยาเขตสงขลาก็จะเป็นสงขลาโพลิส
หรือว่าสถิงพระโพลิสนะครับฉะนั้นพื้นที่เหล่านี้จะเป็นพื้นที่ที่จะนำไปสู่การทำงานนะครับนำองค์ความรู้นำเทคโนโลยีหรือว่านวัตกรรมใหม่ๆนำไปสู่การพัฒนาเชิงพื้นที่นะครับผลงานนวัตกรรมสังคมที่สร้างผลกระทบเชิงบวกในการพัฒนาเชิงพื้นที่นะครับอันได้แก่ในส่วนของโครงการวิจัยและก็นวัตกรรมเพื่อแก้ไขปัญหาความยากจนแบบเบ็ดเสร็จและแม่นยำในจังหวัดพัทลุงนะครับก็เป็นอีกผลงานหนึ่งที่ทำงานร่วมกับนักวิจัยในส่วนของหลายๆศาสตร์ของมหาวิทยาลัยทักษิณที่นำไปสู่การสร้างทักษะต่างๆนะครับเพื่อเพิ่มในส่วนของทั้งทุนมนุษย์นะครับทุนทางสังคมแล้วก็ทุนเศรษฐกิจที่เป็นประเด็นสำคัญที่จะทำให้ความยากจนต่างๆเนี่ยนะครับลดน้อยลงครับ Rubber, an important economic crop in the South, has been at low prices for several years. Therefore, innovation adds value to existing capital and transform crisis into opportunity for creating new things. ปัจจุบันการทำสวนยางพาราก็ยังถือเป็นฐานรากทางเศรษฐกิจที่สำคัญของพื้นที่ในภาคใต้แม้หลายปีที่ผ่านมายางพารายังประสบปัญหากับเรื่องของการปลูกราคายางที่ผันผวนและการแปรรูปที่ยังไม่เพียงพอแต่มหาวิทยาลัยทักษิณก็ยังคงพัฒนางานวิจัยนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อแก้ปัญหาและเพิ่มมูลค่าให้กับยางพาราสำหรับศูนย์ถ่ายทอดเทคโนโลยียางเพื่อเยาวชนคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยทักษิณครับเราถูกจัดตั้งขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์ที่สำคัญ2อย่างด้วยกันคือ1คือเราพยายามส่งเสริมให้เกิดผู้ประกอบการในการแปรรูปแล้วก็จำหน่ายยางในรูปของผลิตภัณฑ์เพื่อเพิ่มมูลค่าให้กับยางพาราครับแล้วก็อีกจุดประสงค์หนึ่งที่สำคัญก็คือเราเอาความรู้ในเรื่องของเทคโนโลยีและก็นวัตกรรมใหม่ๆเนี่ยครับไปประยุกต์ใช้กับชุมชนให้คนในชุมชนเนี่ยมีอาชีพแล้วก็มีทางเลือกในการประกอบอาชีพมากขึ้นให้ชีวิตความเป็นอยู่ของเขาสะดวกสบายขึ้นครับเราได้ใช้เทคโนโลยีผนวกกับยางพาราจนเกิดเป็นโมเดลสื่อการสอนทางการพยาบาลและเกิดเป็นศูนย์ความเป็นเลิศด้านยางทางการแพทย์ซึ่งจะคอยเป็นศูนย์ที่พัฒนาโมเดลแล้วก็อุปกรณ์ในการเรียนการสอนของนิสิตพยาบาลครับซึ่งแต่ก่อนนะครับอุปกรณ์เหล่านี้ถูกนำเข้ามาจากต่างประเทศซึ่งมีราคาค่อนข้างสูงแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยครับเราได้มีการพัฒนาโดยการเอายางธรรมชาติซึ่งเป็นพืชเศรษฐกิจที่เป็นฐานรากของชุมชนเนี่ยครับมาพัฒนาแล้วก็ใช้ประโยชน์ในเชิงของสื่อการเรียนการสอนแล้วก็มีศักยภาพเทียบเท่ากับสื่อการสอนที่นำเข้าจากต่างประเทศครับArt and culture are both the foundation of society and rules of life. Life exists in every branch of art. Arts create innovation. Thaksin University drive value to enhance the worth of cultural capital and local wisdom. ศูนย์ศิลปะและชีวิตเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับเป็นศูนย์นะครับที่มีการเรียนรู้สำหรับนิสิตไม่ว่าจะเป็นนิสิตของเราเองนะครับแล้วก็นิสิตที่ได้มีการแลกเปลี่ยนจากต่างประเทศเปิดพื้นที่ให้นิสิตนะครับได้นำผลงานที่ได้สร้างสรรค์จากการเรียนนะครับมานำเสนอส่งเสริมให้เด็กเรียนรู้ในชุมชนในสังคมนะครับแล้วก็เอาข้อมูลเหล่านั้นมาสร้างสรรค์ผลงานศิลปะจะเป็นฐานในเรื่องของการเรียนการสอนทางด้านศิลปกรรมนะครับไม่ว่าจะเป็นของไทยแล้วก็อย่างไต้หวันอย่างอินโดมาเลหรือประเทศอื่นๆนะครับที่เราเป็นเครือข่ายอยู่มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับนานาชาติโดยเฉพาะในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับโดยใช้งานประเภทรีเสิร์ชหรือว่าใช้งานวิจัยในการแลกเปลี่ยนทำ MOU ร่วมกันโดยใช้การประชุมสัมมนาบ้างการอบรมบ้างการแลกเปลี่ยนนิสิตบ้างการแลกเปลี่ยนอาจารย์บ้างพอศิลปะของเราได้เกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะว่าประเภทไหนที่มันสามารถจะสร้างมูลค่าได้มากเราก็จะทำกิจกรรมนั้นให้ตอบโจทย์พันธกิจของมหาวิทยาลัยของคณะในแต่ละปีเกิดการขับเคลื่อนอย่างรวดเร็วนะครับแล้วก็มีประสิทธิภาพเมื่อมันมีประสิทธิภาพความมีคุณค่านะครับมีมูลค่าก็จะติดตามมาครับClimate change is currently affecting every aspect of life on this planet. It's violent and urgent problem. Everything we can do, we will do quickly to be part of driving society forward and together addressing the crisis the world is facing. ในส่วนของการขับเคลื่อนสู่ SDG ของมหาวิทยาลัยทักษิณนะคะอันดับหนึ่งก็น่าจะเป็นในส่วนของโครงการวิจัยแก้จนค่ะได้นำความรู้และนวัตกรรมลงไปช่วยพัฒนาพื้นที่ต่างๆทักษะต่างๆให้กับคนในพื้นที่ตัวอย่างที่2ที่ชัดเจนก็คือการที่เรา
นำพามหาวิทยาลัยทักษิณเข้าสู่การจัดแรงกิ้งของ UI Green Matrix ค่ะก็ทำให้พื้นที่สีเขียวของมหาวิทยาลัยมีมากขึ้นอีกหนึ่งความเปลี่ยนแปลงของมหาวิทยาลัยทักษิณตอนนี้ที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาให้มหาวิทยาลัยสู่พลังงานสะอาดนะคะคือการติดตั้งรูฟท็อปโซลาร์เซลล์นะคะเพื่อจะนำพลังงานแสงแดดมาใช้ทดแทนเพื่อลดการใช้ไฟฟ้าและก็คือจะช่วยมหาวิทยาลัยในการประหยัดค่าใช้จ่ายในการที่จะนำเงินบางส่วนที่มีส่วนต่างส่วนนี้ค่ะไปพัฒนาในส่วนอื่นๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งพัฒนานิสิตนะคะเราเลือกที่จะใช้รถของเราปรับให้เป็นรถที่ใช้ไฟฟ้ามากกว่าที่จะเป็นน้ำมันมหาวิทยาลัยทักษิณเรามีเป้าหมายที่จะเป็นที่พึ่งให้กับชุมชนค่ะเบื้องต้นเราก็อยากให้มหาวิทยาลัยของเราเป็นมหาวิทยาลัยที่น่าอยู่คือเราจะสร้างความสุขให้กับนิสิตบุคลากรแล้วก็อาจารย์ทุกท่านของเราในรั้วมหาวิทยาลัยนะคะเมื่อคนภายในมีความสุขแล้วเรายังเปิดโอกาสให้กับคนภายนอกได้เข้ามาใช้ประโยชน์ในส่วนของสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆไม่ว่าจะเป็นสนามกีฬาไม่ว่าจะเป็นสนามฟุตบอลนะคะซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้ที่มหาลัยกำลังดำเนินการอยู่ก็เป็นส่วนหนึ่งของเป้าหมายในการพัฒนาที่ยั่งยืนเมื่อมหาวิทยาลัยยั่งยืนสังคมข้างเราชุมชนข้างๆเราซึ่งเป็นพื้นที่ที่สนับสนุนเรามาตลอดก็จะยั่งยืนไปด้วยกันค่ะWe, Thaksin University, the University of Globalization, aim to provide education to develop human resources for driving national development. We conduct research to develop technology and innovations that address special development needs. We offer academic services and transfer knowledge, technology, and innovations. We aim to develop social innovations based on art, culture, and local wisdom. Because here, Thaksin University is a space of educational opportunity for lifelong learning. เราจะร่วมมือกับองค์กรภาคีและองค์กรพันธมิตรทั้งที่อยู่ในระดับท้องถิ่นในระดับชาติรวมไปถึงในระดับนานาชาติเพื่อที่ทำให้เกิดการบูรณาการการผสมผสานและก็การผนึกกำลังกันในการที่จะสร้างสรรค์ให้เกิดการนวัตกรรมสังคมและการพัฒนาที่ยั่งยืนที่ตอบสนองต่อความต้องการของผู้คนทั้งที่อยู่ในท้องถิ่นหรือผู้คนที่อยู่ไกลออกไปการที่เราบอกว่าเราเป็นมหาลัยที่อยู่ในภูมิภาคเป็นมหาลัยที่สัมพันธ์กับพื้นที่ชุมชนตำบลหมู่บ้านเป็นหน่วยที่สำคัญในกระบวนการเรียนรู้เนี่ยวันนี้เราพยายามสร้างกระบวนการรู้จักโลกที่เขาสัมผัสรู้จักท้องถิ่นมากยิ่งขึ้นรู้จักโลกที่ไกลออกไปรวมถึงการกำหนดบทบาทของตัวเองเมื่อเขารู้จักท้องถิ่นเขาจะรักเขาจะหวงแหนและเขาจะกลายมาเป็นพลเมืองที่เป็นส่วนหนึ่งของการปกป้องท้องถิ่นหรือเป็นพลเมืองที่รู้จักทำให้สังคมน่าอยู่ร่วมกันสร้างสรรค์สังคมให้มีความอยู่เย็นเป็นสุขมากยิ่งขึ้นในอนาคตผมได้ประกาศค่านิยมเลยว่าทำองค์กรเรื่อง CSU Move เคลื่อนเปลี่ยนสู่อนาคตก็คือว่าการวางรากฐานที่สำคัญของการเตรียมความพร้อมทั้งองค์คาพยพของมหาวิทยาลัยด้วยองค์ความรู้ด้วยวิทยาศาสตร์วิจัยเป็นการเคลื่อนไปข้างหน้าเพื่อร่วมของการเป็นส่วนหนึ่งการสร้างสรรค์การพัฒนาที่ยั่งยืนด้วยวิสัยทัศน์การเป็นมหาวิทยาลัยนวัตกรรมสังคมถ้าผมอุปมาหมายคือการหยั่งรากแก้วที่ลึกลงดินเพื่อที่จะสร้างการเจริญเติบโตและก็สร้างดอกผลแห่งการเปลี่ยนแปลงให้สามารถแผ่ซ่านออกไปในสังคมและทำให้สังคมนี้ได้รับอานิสงส์จากกระบวนการของการเปลี่ยนแปลงในสิ่งเหล่านี้ด้วยเชื่อมรากสู่โลกจากโลกสู่เรามหาวิทยาลัยทักษิณมหาวิทยาลัยนวัตกรรมสังคมIs higher education relevant to today's constantly changing society? Declining birth rate, the number of students is decreasing, and people are finding ways to create careers and income opportunities. Is it true to say that studying at a university may no longer necessary? Of course, it's necessary. At Thaksin University, we promote the creation of innovations from the foundation of existing knowledge and local wisdom in response to the fast-changing world. Our students would benefit greatly from this kind of process. Studying at a university helps fill knowledge gap, making one more complete, and enhance academic strength, making the student competent and ready for the future career. To pave the way for future career, income generation, and life stability. Thaksin University
the University of Social Innovation. ในยุคปัจจุบันนะครับสถาบันการศึกษาเนี่ยก็ยังมีความจำเป็นอยู่แต่รูปแบบของการเรียนรู้เนี่ยมันมีความหลากหลายและยืดหยุ่นมากยิ่งขึ้นที่ U for All เนี่ยก็เป็นแพลตฟอร์มในการเรียนรู้รูปแบบใหม่ของมหาวิทยาลัยทักษิณนะครับผมแล้วก็สามารถที่จะเข้ามาเรียนในการเติมเต็มนะครับความรู้ที่เป็นทักษะใหม่ๆอาทิเช่นเด็กม.ปลายก็สามารถจะเข้ามาเรียนรู้ในหลายวิชาต่างๆของในระดับมหาลัยเพื่อเตรียมความพร้อมเข้าสู่มหาวิทยาลัยนะครับผมหรือแม้กระทั่งแล้วก็จะมีหลักสูตรที่เป็นหลักสูตรช็อตคอร์สต่างๆนะครับหลักสูตรระยะสั้นที่เปิดให้กับผู้สนใจมาอบรมนะครับผมก็อยู่ในลักษณะของการจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิตที่ U for All ของเราครับผมมันมีการเรียนรู้ในห้องเรียนการเรียนรู้แบบผสมผสานการเรียนรู้แบบออนไซต์การเรียนรู้แบบออนไลน์การเรียนรู้ในสถานที่ทำงานเพื่อที่จะมีความจำเป็นต่อการทำงานและเตรียมความพร้อมสู่โลกอนาคตหลักสูตร Double Degree ครับผมถ้าเราเรียน Double Degree เนี่ยเราก็สามารถจะจบระยะเวลาภายใต้ห่วงเวลาเพียงแค่4 ปีแล้วมีปริญญา2 ใบนะครับมีชุดความรู้ทักษะ2 ชุดความรู้ถ้าเป็นลักษณะของหลักสูตรปริญญาตรีควบปริญญาโทนะครับเรามาเรียนในห่วงเวลาเดียวกันก็จะเรียนเพียงแค่5 ปีเท่านั้นนะครับเมื่อเวลาลดน้อยลงก็คือค่าใช้จ่ายในการศึกษาเนี่ยก็ลดลงด้วยในขณะเดียวกันเป้าหมายที่สำคัญที่สุดเราอยากได้ก็คือทักษะและความสามารถของผู้เรียนที่มีเพิ่มมากยิ่งขึ้นเป็น2 ทักษะครับผมหลักสูตร2 ปริญญาหลักสูตร2 ภาษาหลักสูตรนานาชาติหลักสูตร PDG หลักสูตร Non Degree หลักสูตรการเรียนรู้ตามอัธยาศัยทั้งหมดนี้มีที่มหาวิทยาลัยทักษิณ When the economy and livelihood remain significant issues in many areas, at a small corner of the world, Thaksin University serves society with knowledge, research, and various innovations, and seek to improve the quality of life in community by leveraging local resources. เราเป็นมหาวิทยาลัยในกลุ่มที่2กลุ่มเทคโนโลยีนวัตกรรมนะครับเรากำลังขับเคลื่อนในส่วนของการพัฒนาสมรรถนะนักวิจัยนะครับผมยกตัวอย่างเช่นเรามีหลักสูตรในส่วนของนักเทคโนโลยีนวัตกรรมเชิงพาณิชย์นะครับนักนวัตกรรมสังคมปัจจุบันมหาลัยทักษิณเราได้มีในส่วนของการจัดตั้งบริษัทโฮลดิ้งคัมพานีของมหาลัยนะครับก็คือ TSU Enterprise จะเป็นกลไกที่สำคัญในการช่วยขับเคลื่อนให้เกิดการสร้างธุรกิจนวัตกรรมและก็ร่วมลงทุนโดยมีการนำในส่วนของ IP หรือว่าทรัพย์สินทางปัญญาของมหาวิทยาลัยนำมาสู่การใช้ประโยชน์ในเชิงพาณิชย์ครับในส่วนของพื้นที่การทำงานวิจัยนวัตกรรมของทางมหาวิทยาลัยทักษิณนะครับถ้าเป็นวิทยาเขตพัทลุงเนี่ยเราเรียกว่าพัทลุงโพลิสนะครับหรือว่าอาจจะเป็นในส่วนของเวทแลนด์โพลิสนะครับหรือว่าอาณาบริเวณรอบๆถ้าในส่วนของพื้นที่ของวิทยาเขตสงขลาก็จะเป็นสงขลาโพลิสหรือว่าสถิงพระโพลิสนะครับฉะนั้นพื้นที่เหล่านี้จะเป็นพื้นที่ที่จะนำไปสู่การทำงานนะครับนำองค์ความรู้นำเทคโนโลยีหรือว่านวัตกรรมใหม่ๆนำไปสู่การพัฒนาเชิงพื้นที่นะครับผลงานนวัตกรรมสังคมที่สร้างผลกระทบเชิงบวกในการพัฒนาเชิงพื้นที่นะครับอันได้แก่ในส่วนของโครงการวิจัยและก็นวัตกรรมเพื่อแก้ไขปัญหาความยากจนแบบเบ็ดเสร็จและแม่นยำในจังหวัดพัทลุงนะครับก็เป็นอีกผลงานหนึ่งที่ทำงานร่วมกับนักวิจัยในส่วนของหลายๆศาสตร์ของมหาวิทยาลัยทักษิณที่นำไปสู่การสร้างทักษะต่างๆนะครับเพื่อเพิ่มในส่วนของทั้งทุนมนุษย์นะครับทุนทางสังคมแล้วก็ทุนเศรษฐกิจที่เป็นประเด็นสำคัญที่จะทำให้ความยากจนต่างๆเนี่ยนะครับลดน้อยลงครับ Rubber, an important economic crop in the South, has been at low prices for several years. Therefore, innovation adds value to existing capital and transform crisis into opportunity for creating new things. ปัจจุบันการทำสวนยางพาราก็ยังถือเป็นฐานรากทางเศรษฐกิจที่สำคัญของพื้นที่ในภาคใต้แม้หลายปีที่ผ่านมายางพารายังประสบปัญหากับเรื่องของการปลูกราคายางที่ผันผวนและการแปรรูปที่ยังไม่เพียงพอแต่มหาวิทยาลัยทักษิณก็ยังคงพัฒนางานวิจัยนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อแก้ปัญหาและเพิ่มมูลค่าให้กับยางพาราสำหรับศูนย์ถ่ายทอดเทคโนโลยียางเพื่อเยาวชนคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยทักษิณครับเราถูกจัดตั้งขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์ที่สำคัญ2 อย่างด้วยกันคือ1คือเราพยายามส่งเสริมให้เกิดผู้ประกอบการในการแปรรูปแล้วก็จำหน่ายยางในรูปของผลิตภัณฑ์เพื่อเพิ่มมูลค่าให้กับยางพาราครับแล้วก็อีกจุดประสงค์หนึ่งที่สำคัญก็คือ
เราเอาความรู้ในเรื่องของเทคโนโลยีและก็นวัตกรรมใหม่ๆเนี่ยครับไปประยุกต์ใช้กับชุมชนให้คนในชุมชนเนี่ยมีอาชีพแล้วก็มีทางเลือกในการประกอบอาชีพมากขึ้นให้ชีวิตความเป็นอยู่ของเขาสะดวกสบายขึ้นครับเราได้ใช้เทคโนโลยีผนวกกับยางพาราจนเกิดเป็นโมเดลสื่อการสอนทางการพยาบาลและเกิดเป็นศูนย์ความเป็นเลิศด้านยางทางการแพทย์ซึ่งจะคอยเป็นศูนย์ที่พัฒนาโมเดลแล้วก็อุปกรณ์ในการเรียนการสอนของนิสิตพยาบาลครับซึ่งแต่ก่อนนะครับอุปกรณ์เหล่านี้ถูกนำเข้ามาจากต่างประเทศซึ่งมีราคาค่อนข้างสูงแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยครับเราได้มีการพัฒนาโดยการเอายางธรรมชาติซึ่งเป็นพืชเศรษฐกิจที่เป็นฐานรากของชุมชนเนี่ยครับมาพัฒนาแล้วก็ใช้ประโยชน์ในเชิงของสื่อการเรียนการสอนแล้วก็มีศักยภาพเทียบเท่ากับสื่อการสอนที่นำเข้าจากต่างประเทศครับArt and culture are both the foundation of society and rules of life. Life exists in every branch of art. Arts create innovation. Thaksin University drive value to enhance the worth of cultural capital and local wisdom. ศูนย์ศิลปะและชีวิตเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับเป็นศูนย์นะครับที่มีการเรียนรู้สำหรับนิสิตไม่ว่าจะเป็นนิสิตของเราเองนะครับแล้วก็นิสิตที่ได้มีการแลกเปลี่ยนจากต่างประเทศเปิดพื้นที่ให้นิสิตนะครับได้นำผลงานที่ได้สร้างสรรค์จากการเรียนนะครับมานำเสนอส่งเสริมให้เด็กเรียนรู้ในชุมชนในสังคมนะครับแล้วก็เอาข้อมูลเหล่านั้นมาสร้างสรรค์ผลงานศิลปะจะเป็นฐานในเรื่องของการเรียนการสอนทางด้านศิลปกรรมนะครับไม่ว่าจะเป็นของไทยแล้วก็อย่างไต้หวันอย่างอินโดมาเลหรือประเทศอื่นๆนะครับที่เราเป็นเครือข่ายอยู่มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับนานาชาติโดยเฉพาะในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับโดยใช้งานประเภทรีเสิร์ชหรือว่าใช้งานวิจัยในการแลกเปลี่ยนทำ MOU ร่วมกันโดยใช้การประชุมสัมมนาบ้างการอบรมบ้างการแลกเปลี่ยนนิสิตบ้างการแลกเปลี่ยนอาจารย์บ้างพอศิลปะของเราได้เกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะว่าประเภทไหนที่มันสามารถจะสร้างมูลค่าได้มากเราก็จะทำกิจกรรมนั้นให้ตอบโจทย์พันธกิจของมหาวิทยาลัยของคณะในแต่ละปีเกิดการขับเคลื่อนอย่างรวดเร็วนะครับแล้วก็มีประสิทธิภาพเมื่อมันมีประสิทธิภาพความมีคุณค่านะครับมีมูลค่าก็จะติดตามมาครับClimate change is currently affecting every aspect of life on this planet. It's violent and urgent problem. Everything we can do, we will do quickly to be part of driving society forward and together addressing the crisis the world is facing. ในส่วนของการขับเคลื่อนสู่ SDG ของมหาวิทยาลัยทักษิณนะคะอันดับหนึ่งก็น่าจะเป็นในส่วนของโครงการวิจัยแก้จนค่ะได้นำความรู้และนวัตกรรมลงไปช่วยพัฒนาพื้นที่ต่างๆทักษะต่างๆให้กับคนในพื้นที่ตัวอย่างที่2ที่ชัดเจนก็คือการที่เรานำพามหาวิทยาลัยทักษิณเข้าสู่การจัดแรงกิ้งของ UI Green Matrix ค่ะก็ทำให้พื้นที่สีเขียวของมหาวิทยาลัยมีมากขึ้นอีกหนึ่งความเปลี่ยนแปลงของมหาวิทยาลัยทักษิณตอนนี้ที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาให้มหาวิทยาลัยสู่พลังงานสะอาดนะคะคือการติดตั้งรูฟท็อปโซลาร์เซลล์นะคะเพื่อจะนำพลังงานแสงแดดมาใช้ทดแทนเพื่อลดการใช้ไฟฟ้าและก็คือจะช่วยมหาวิทยาลัยในการประหยัดค่าใช้จ่ายในการที่จะนำเงินบางส่วนที่มีส่วนต่างส่วนนี้ค่ะไปพัฒนาในส่วนอื่นๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งพัฒนานิสิตนะคะเราเลือกที่จะใช้รถของเราปรับให้เป็นรถที่ใช้ไฟฟ้ามากกว่าที่จะเป็นน้ำมันมหาวิทยาลัยทักษิณเรามีเป้าหมายที่จะเป็นที่พึ่งให้กับชุมชนค่ะเบื้องต้นเราก็อยากให้มหาวิทยาลัยของเราเป็นมหาวิทยาลัยที่น่าอยู่คือเราจะสร้างความสุขให้กับนิสิตบุคลากรแล้วก็อาจารย์ทุกท่านของเราในรั้วมหาวิทยาลัยนะคะเมื่อคนภายในมีความสุขแล้วเรายังเปิดโอกาสให้กับคนภายนอกได้เข้ามาใช้ประโยชน์ในส่วนของสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆไม่ว่าจะเป็นสนามกีฬาไม่ว่าจะเป็นสนามฟุตบอลนะคะซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้ที่มหาวิทยาลัยกำลังดำเนินการอยู่ก็เป็นส่วนหนึ่งของเป้าหมายในการพัฒนาที่ยั่งยืนเมื่อมหาวิทยาลัยยั่งยืนสังคมข้างเราชุมชนข้างๆเราซึ่งเป็นพื้นที่ที่สนับสนุนเรามาตลอดก็จะยั่งยืนไปด้วยกันค่ะ We, Thaksin University, the University of Globalization, aim to provide education to develop human resources for driving national development. We conduct research to develop technology and innovations that address special development needs. We offer academic services and transfer knowledge, technology, and innovations. We aim to develop social innovations based on art, culture, and local wisdom. Because here, Thaksin University is a space of educational opportunity for lifelong learning. เราจะร่วมมือกับองค์กรภาคีและองค์กรพันธมิตรทั้งที่อยู่ในระดับท้องถิ่น
ในระดับชาติรวมไปถึงในระดับนานาชาติเพื่อที่ทำให้เกิดการบูรณาการการผสมผสานและก็การผนึกกำลังกันในการที่จะสร้างสรรค์ให้เกิดการนวัตกรรมสังคมและการพัฒนาที่ยั่งยืนที่ตอบสนองต่อความต้องการของผู้คนทั้งที่อยู่ในท้องถิ่นหรือผู้คนที่อยู่ไกลออกไปการที่เราบอกว่าเราเป็นมหาลัยที่อยู่ในภูมิภาคเป็นมหาลัยที่สัมพันธ์กับพื้นที่ชุมชนตำบลหมู่บ้านเป็นหน่วยที่สำคัญในกระบวนการเรียนรู้เนี่ยวันนี้เราพยายามสร้างกระบวนการรู้จักโลกที่เขาสัมผัสรู้จักท้องถิ่นมากยิ่งขึ้นรู้จักโลกที่ไกลออกไปรวมถึงการกำหนดบทบาทของตัวเองเมื่อเขารู้จักท้องถิ่นเขาจะรักเขาจะหวงแหนและเขาจะกลายมาเป็นพลเมืองที่เป็นส่วนหนึ่งของการปกป้องท้องถิ่นหรือเป็นพลเมืองที่รู้จักทำให้สังคมน่าอยู่ร่วมกันสร้างสรรค์สังคมให้มีความอยู่เย็นเป็นสุขมากยิ่งขึ้นในอนาคตผมได้ประกาศค่านิยมเลยว่าทำองค์กรเรื่อง TU Move เคลื่อนเปลี่ยนสู่อนาคตก็คือว่าการวางรากฐานที่สำคัญของการเตรียมความพร้อมทั้งองค์คาพยพของมหาวิทยาลัยด้วยองค์ความรู้ด้วยวิทยาศาสตร์วิจัยเป็นการเคลื่อนไปข้างหน้าเพื่อร่วมของการเป็นส่วนหนึ่งการสร้างสรรค์การพัฒนาที่ยั่งยืนด้วยวิสัยทัศน์การเป็นมหาวิทยาลัยนวัตกรรมสังคมถ้าผมอุปมาหมายคือการหยั่งรากแก้วที่ลึกลงดินเพื่อที่จะสร้างการเจริญเติบโตและก็สร้างดอกผลแห่งการเปลี่ยนแปลงให้สามารถแผ่ซ่านออกไปในสังคมและทำให้สังคมนี้ได้รับอานิสงส์จากกระบวนการของการเปลี่ยนแปลงในสิ่งเหล่านี้ด้วยเชื่อมรากสู่โลกจากโลกสู่เรามหาวิทยาลัยทักษิณมหาวิทยาลัยนวัตกรรมสังคมIs higher education relevant to today's constantly changing society? Declining birth rate, the number of students is decreasing, and people are finding ways to create careers and income opportunities. Is it true to say that studying at a university may no longer necessary? Of course, it's necessary. At Thaksin University, we promote the creation of innovations from the foundation of existing knowledge and local wisdom in response to the fast-changing world. Our students would benefit greatly from this kind of process. Studying at a university helps fill knowledge gap, making one more complete, and enhance academic strength, making the student competent and ready for the future careers. To pave the way for future career, income generation, and life stability. Thaksin University, the University of Social Innovation. ในยุคปัจจุบันนะครับสถาบันการศึกษาเนี่ยก็ยังมีความจำเป็นอยู่แต่รูปแบบของการเรียนรู้เนี่ยมันมีความหลากหลายและยืดหยุ่นมากยิ่งขึ้นที่ U for All เนี่ยก็เป็นแพลตฟอร์มในการเรียนรู้รูปแบบใหม่ของมหาวิทยาลัยทักษิณนะครับผมแล้วก็สามารถที่จะเข้ามาเรียนในการเติมเต็มนะครับความรู้ที่เป็นทักษะใหม่ๆอาทิเช่นเด็กม.ปลายก็สามารถจะเข้ามาเรียนรู้ในหลายวิชาต่างๆของในระดับมหาลัยเพื่อเตรียมความพร้อมเข้าสู่มหาวิทยาลัยนะครับผมหรือแม้กระทั่งแล้วก็จะมีหลักสูตรที่เป็นหลักสูตรช็อตคอร์สต่างๆนะครับหลักสูตรระยะสั้นที่เปิดให้กับผู้สนใจมาอบรมนะครับผมก็อยู่ในลักษณะของการจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิตที่ U for All ของเราครับผมมันมีการเรียนรู้ในห้องเรียนการเรียนรู้แบบผสมผสานการเรียนรู้แบบออนไซต์การเรียนรู้แบบออนไลน์การเรียนรู้ในสถานที่ทำงานเพื่อที่จะมีความจำเป็นต่อการทำงานและเตรียมความพร้อมสู่โลกอนาคตหลักสูตร Double Degree ครับผมถ้าเราเรียน Double Degree เนี่ยเราก็สามารถจะจบระยะเวลาภายใต้ห่วงเวลาเพียงแค่4 ปีแล้วมีปริญญา2 ใบนะครับมีชุดความรู้ทักษะ2 ชุดความรู้ถ้าเป็นลักษณะของหลักสูตรปริญญาตรีควบปริญญาโทนะครับเรามาเรียนในห่วงเวลาเดียวกันก็จะเรียนเพียงแค่5 ปีเท่านั้นนะครับเมื่อเวลาลดน้อยลงก็คือค่าใช้จ่ายในการศึกษาเนี่ยก็ลดลงด้วยในขณะเดียวกันเป้าหมายที่สำคัญที่สุดที่เราอยากได้ก็คือทักษะและความสามารถของผู้เรียนที่มีเพิ่มมากยิ่งขึ้นเป็น2 ทักษะครับผมหลักสูตร2 ปริญญาหลักสูตร2 ภาษาหลักสูตรนานาชาติหลักสูตร PDG หลักสูตร Non Degree หลักสูตรการเรียนรู้ตามอัธยาศัยทั้งหมดนี้มีที่มหาวิทยาลัยทักษิณ
When the economy and livelihood remain significant issues in many areas, at a small corner of the world, Thaksin University serves society with knowledge, research, and various innovations, and seek to improve the quality of life in community by leveraging local resources. เราเป็นมหาวิทยาลัยในกลุ่มที่2กลุ่มเทคโนโลยีนวัตกรรมนะครับเรากำลังขับเคลื่อนในส่วนของการพัฒนาสมรรถนะนักวิจัยนะครับผมยกตัวอย่างเช่นเรามีหลักสูตรในส่วนของนักเทคโนโลยีนวัตกรรมเชิงพาณิชย์นะครับนักนวัตกรรมสังคมปัจจุบันมหาลัยทักษิณเราได้มีในส่วนของการจัดตั้งบริษัทโฮลดิ้งคัมพานีของมหาลัยนะครับก็คือ TSU Enterprise จะเป็นกลไกที่สำคัญในการช่วยขับเคลื่อนให้เกิดการสร้างธุรกิจนวัตกรรมและก็ร่วมลงทุนโดยมีการนำในส่วนของ IP หรือว่าทรัพย์สินทางปัญญาของมหาวิทยาลัยนำมาสู่การใช้ประโยชน์ในเชิงพาณิชย์ครับในส่วนของพื้นที่การทำงานวิจัยนวัตกรรมของทางมหาวิทยาลัยทักษิณนะครับถ้าเป็นวิทยาเขตพัทลุงเนี่ยเราเรียกว่าพัทลุงโพลิสนะครับหรือว่าอาจจะเป็นในส่วนของเวทแลนด์โพลิสนะครับหรือว่าอาณาบริเวณรอบๆถ้าในส่วนของพื้นที่ของวิทยาเขตสงขลาก็จะเป็นสงขลาโพลิสหรือว่าสถิงพระโพลิสนะครับฉะนั้นพื้นที่เหล่านี้จะเป็นพื้นที่ที่จะนำไปสู่การทำงานนะครับนำองค์ความรู้นำเทคโนโลยีหรือว่านวัตกรรมใหม่ๆนำไปสู่การพัฒนาเชิงพื้นที่นะครับผลงานนวัตกรรมสังคมที่สร้างผลกระทบเชิงบวกในการพัฒนาเชิงพื้นที่นะครับอันได้แก่ในส่วนของโครงการวิจัยและก็นวัตกรรมเพื่อแก้ไขปัญหาความยากจนแบบเบ็ดเสร็จและแม่นยำในจังหวัดพัทลุงนะครับก็เป็นอีกผลงานหนึ่งที่ทำงานร่วมกับนักวิจัยในส่วนของหลายๆศาสตร์ของมหาวิทยาลัยทักษิณที่นำไปสู่การสร้างทักษะต่างๆนะครับเพื่อเพิ่มในส่วนของทั้งทุนมนุษย์นะครับทุนทางสังคมแล้วก็ทุนเศรษฐกิจที่เป็นประเด็นสำคัญที่จะทำให้ความยากจนต่างๆเนี่ยนะครับลดน้อยลงครับ Rubber, an important economic crop in the South, has been at low prices for several years. Therefore, innovation adds value to existing capital and transform crisis into opportunity for creating new things. ปัจจุบันการทำสวนยางพาราก็ยังถือเป็นฐานรากทางเศรษฐกิจที่สำคัญของพื้นที่ในภาคใต้แม้หลายปีที่ผ่านมายางพารายังประสบปัญหากับเรื่องของการปลูกราคายางที่ผันผวนและการแปรรูปที่ยังไม่เพียงพอแต่มหาวิทยาลัยทักษิณก็ยังคงพัฒนางานวิจัยนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อแก้ปัญหาและเพิ่มมูลค่าให้กับยางพาราสำหรับศูนย์ถ่ายทอดเทคโนโลยียางเพื่อเยาวชนคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยทักษิณครับเราถูกจัดตั้งขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์ที่สำคัญ2อย่างด้วยกันคือ1คือเราพยายามส่งเสริมให้เกิดผู้ประกอบการในการแปรรูปแล้วก็จำหน่ายยางในรูปของผลิตภัณฑ์เพื่อเพิ่มมูลค่าให้กับยางพาราครับแล้วก็อีกจุดประสงค์หนึ่งที่สำคัญก็คือเราเอาความรู้ในเรื่องของเทคโนโลยีและก็นวัตกรรมใหม่ๆเนี่ยครับไปประยุกต์ใช้กับชุมชนให้คนในชุมชน which is huge but this number 40 million tons it varies with different sources so don't quote me on it. It can be more, it can be less. Probably it is a lot more. What do we do with all this waste or rest resource? Sorry. A lot of it, about 2/3, is being discarded, which is a pity. It ends up in landfills, it's being dumped, or in many countries they burn it. Polluting the air with sulfur dioxide and also contributing with the carbon dioxide emission. Some of this further waste is being used. So about 1/3 is being recycled as feed for animals and fertilizer. But this recycling is not very efficient. In Norway, they are giving feather hydrolysates to fish in fish farms, but this feather material is not good nutrition. It cannot be digested properly in animals and especially in fish. So most of it just goes through the intestines and ends in the sea. And also the feed they produce
is of course not crude feather. It is partially hydrolyzed feather material. And they are using physical and chemical processes for this. And these processes are expensive and inefficient. Keratin is a good source of peptides and amino acids, especially the cysteine, glycine, etc., and also essential amino acids like valine, leucine, and threonine. This work is funded by an EU program called FOSC, which means an Eranet Kofen on food systems and climate. So the overall goal for the FOSC program is to find new ways of food or feed preparation in a climate-friendly way. There's about 20 groups or 20 projects that got funds from this project, and almost half of them work on bio rest material. Our consortium we have 3 groups in Europe, UK, France, and Norway, and then 2 groups in Africa, in Kenya and South Africa. And each of these groups have certain specified work packages or work projects, sub-projects. The FOSC people, they asked the working groups on waste material to write a sort of a policy brief and we on waste, and we recently published this small paper, and we have concluded that waste is not an appropriate concept, actually, for a sustainable bioeconomy. We should start to think more and more about waste as a resource. But there are many barriers to overcome, right? So there are both institutional, legislative, technological, and socio-economic barriers to overcome. But this is something we should all think about and work on. Feathers have a lot of potential, actually, if we could process the keratin properly. So I already mentioned animal feed, biofertilizer, but it doesn't work, as I said, without a certain degree of hydrolysis. Feathers and keratin can also be used for clothes, decoration, for tissue engineering in the medical sector. You can degrade it completely to amino acids, which can be used for many things, cosmetics even, and pharmaceuticals. Some examples. There are basically 2 types of keratin. So keratin is a protein, and it can have 2 different types of conformations. It can be alpha keratin, or in form of beta keratin, mostly beta sheet organization or mostly alpha helix conformations. So this is a bit technical.
Yeah, I mentioned keratin is a structurally complex protein. It's a fibrous protein, and it is very abundant. It is the third most abundant polymer in nature after cellulose and chitin. So there is a huge amount of keratin around. Of course, keratin is degraded in nature by bacteria and fungi. But this degradation is quite slow. It takes a long time. In some environments, it can take many years to degrade keratin naturally, by natural microbial populations. And this is, of course, a challenge for the poultry and animal rendering industry. It causes pollution of soil, pollution of water and air, especially if it is burned. So it releases sulfur dioxide by burning and carbon dioxide. The recalcitrant nature of keratin is due to a high number of bonds, chemical bonds that we call disulfide bonds, which are bonds between sulfur atoms, hydrogen bonds, they are weak bonds, hydrophobic interactions, so these are all shown here. These are hydrophobic interaction between certain hydrophobic amino acids, and then this shows a disulfide bond. It's a covalent sulfur-sulfur bond, and there's also ionic bonds. So all these bonds makes keratin a very recalcitrant polymer. And the feather keratin is very complex. It's made of a multimer of linear keratin molecules aggregated into filaments and microfibrils. Yeah, as I said, there are many keratinolytic microorganisms that can degrade keratin. They have been known for a long time, but often it takes a long time to degrade. So these organisms, they produce enzymes, special proteins that can attack the keratin, cleave these disulfide bonds, and also cleave the peptide bonds, making keratin into smaller components. Thermophilic bacteria are bacteria that love high temperature, so they grow maybe from 60 degrees up to 100 degrees, and some thermophiles even above 100 degrees. But a certain group of thermophilic bacteria have been known to be very efficient in feather degradation. So this first report was from 1996. It was a bacterium called Fairvidobacterium pannivorans. At that time it was a new species. So Fairvidobacterium means hot small rod. Pannivorans means feather eating. So the name means hot small rod that can eat feather, simply. So this is the first example of feather degradation by a Fairvidobacterium, right? So if they put feather in a culture tube and inoculate with the bacteria, it can degrade the feather within 48 hours. So this has been known quite a long time, but it has not been followed up much. So the process, the mechanism of feather degradation is not so well understood.
But this is a current hypothesis of how this, how the mechanism, how they degrade feather, the mechanisms for feather degradation. It should be a membrane here. I can see it. Right. So, yeah, it's postulated that the membranes in these bacteria have different types of proteases that can degrade feather, that they have an enzyme called disulfide reductase. They can split the disulfide bonds. And then, of course, there must be transporter systems taking up peptides or amino acids. And then these components are further processed in the cells for nitrogen utilization and also, of course, carbon as a carbon source. Yeah, this is a work from Korea that was published some years ago. They isolated a different species, Favirobacterium islandicum, that also was efficient in feather degradation. And what they did was to do a differential expression of putative protease genes. So protease genes are genes encoding proteases, and proteases, they cut proteins, also keratin. Right, so they in this paper, they focused on protease genes and did reverse transcriptase qPCR, so they could then measure the level of expression of certain genes, of these protease genes. And they identified that if they added feather to the medium, certain genes, protease genes, were upregulated while others were downregulated. So they identified many candidate genes for this process. Some enzymes called keratinases have also been studied. But still there is no clear definition of a keratinase. It's not a distinct class of enzymes or of proteases. This protein called farvidolysin is called a keratinase, and it has been purified and crystallized, so they know the exact detail. But unfortunately, it is not so very efficient in feather degradation. It has almost no activity with beta-carotene as a substrate. But it comes from a keratinolytic Favirobacterium. And there are some other examples also, but the enzymes so far purified and characterized are not particularly efficient. Okay, Favirobacterium. What is it? What kind of organisms are they? They belong to an order called Termotogales. They are deep branching in the universal tree, so they are quite early organisms, you can say. So they branched out very early during the evolution of the bacterial groups. And some people say, okay, they are very primitive organisms, right? Old and primitive. But if organisms are old, they have had much longer time for evolution and adaptations than
than new organisms. So these deep branching groups, they are not really primitive. They are highly advanced. They have evolved 2 billion years longer than humans, for instance. So they have very intricate regulatory systems, and they can adapt very easily to different growth conditions. And I always call them advanced organisms and very specialized organisms. In the electron microscopy, they look a bit strange. All these organisms, they have this toga. They have a toga outside the cells. This is a scanning electron microscopy. These are the organisms that we have isolated ourselves. So the toga sometimes form this pin-like structure at the end. And these bulbs are also part of the toga. The space inside this toga looks empty in this micrographs, but they are actually stuffed with proteins, different types of proteins, transporters and hydrolytic proteins, and so on. All right. So, because we knew that these bacteria could degrade further, we collected as many Parvidobacterium species and strains that we could. And there is about 7 or 8 characterized species, and they are isolated from all over the world, but only from terrestrial hot springs. They are not found in the sea for some reason. 10 minutes. Okay. I'm sorry, I have to speed up a little bit. Yeah, one of them is isolated also from Thailand, Parvidobacterium thailandense. So they are widespread. We tested all these organisms, and some were very efficient. 2 pluses means very efficient. These 2 cannot degrade further, and these are not so good, but they are partially degraded. How do we test for further degradation? It's very simple. We set up anaerobic flasks with a feather, and then inoculate with bacteria. And as you can see, after 2 days, the feather is almost gone. We developed also a quantitative assay to measure the remaining dry weight of feather. This is a scanning electron microscopy of one of the efficient strains. So you can see that the bacteria, they bind tightly, it looks like, to the feather material, the filaments. The approach we have been using, is a multiomics approach. So we have cultivated strains with glucose and with feather material. And then we have looked for differences in gene expression and proteins. I will not go into details with this, but this is the results for the proteomics analysis, the protein analysis. So you can see that we identify with this technique around 80% of the total of proteins in cells. But only few are upregulated, right, with feather. So it means that these proteins are probably involved in feather degradation. And some genes and some proteins also disappear. They are down-regulated. So we analyze both the extracellular environment as well as cell bond. So we found more variations in the cell bond fraction than in the extracellular fraction.
Yeah, this is the result from transcriptomics. So when we use transcriptomics, we measure the expression level of all the genes. So we target the mRNA and measure the expression. Well, what it shows, this is glucose culture, this is a feather culture. So you can see that there is a huge difference. There are lots of genes being turned on during feather fermentation. Yeah, I will skip this. This is focus only on peptidases, proteases, and this is another type of enzymes. So this summarizes the results of this omics work. So the numbers here are accession numbers in sequence databases. And then we have the name of the different peptidases here. Blue highlighting cells means they are significantly upregulated. So we have 3 strains here that all were efficient. But it was very surprising to see that each strain expresses different genes. One single gene is not expressed in all 3 strains. So it means that they use different mechanisms, different protein complements to attack the keratin. And this is the fold overexpression. So you can see one of these, this is a metallopeptidase. No, this is a peptidase M55. It's a 16.6 fold overexpressed when they use feather. So it means that these must have important roles. Okay. So we then went for expression, purification, crystallization, and biochemical analysis of many of these peptides. So this work is ongoing. And one of them has been, this is what is S8 protease. One of them was successfully crystallized. And it looks like this. So these are different. It has 3 different domains, a catalytic domain with an active site here, active site that splits peptide bonds. It has a pro domain, which is cut off before the enzyme can work. And it has an additional beta hairpin here with unknown function. So this is unique for this. And it also has calcium ions. If we compare it to this fervidolysine that I mentioned before, the catalytic domain is quite similar, and also the pro domain. But our enzyme doesn't have this SD fold or domain, which has an unknown function in the fervidolysine. But it has this beta hairpin, which is unique. Yeah, I'm going to skip this as an active site. But the protein behaves very, very strangely. So this is an example. This is expressed in E. coli. And then if we crush the E. coli cells and heat the lysate, the protein changes. So it makes part of it migrates more slowly in an SDS page, and sometimes it makes smear. So it's a very strange protein. If we go back to this, but if we cleave this out, if we make a recombinant protein without this beta hairpin, then it behaves normally,
quite normally on the gels. So it doesn't, I don't have any gel to show about it, but this smear disappears and it forms just a one distinct band. So we think that this is caused by this hairpin binding to the matrix, to the gel material. And it may also be important for the catalysis of the keratin. So this is quite new and interesting observations. It also works in vitro, all right? So we had 2 tubes with feathers and put some of the enzyme in this one. And after a day incubation, a lot of the feather material was degraded. In this case, the student took out the feather because it was not degraded. nothing happened. So there was a feather here. But you can see that this is not much happened here, but here the feather is almost completely hydrolyzed. So this enzyme is particularly efficient. Yeah, this is another experiment with some enzyme cocktails. We will not go into that. So this is our current model of feather degradation by this organism. So it involves both extracellular proteins, enzymes, transporters, and intracellular peptidases. So it can be digested to amino acids and small peptides. Yeah, this is a similar model made by the Korean group some years ago. So current efforts are, of course, upscaling of the process. Can it be industrialized? Can it be done in huge fermenters? So far we have only used small cultures. We are going to express and characterize additional enzyme candidates, develop efficient cocktails with many different enzymes, testing of mixed Fabrobacterium cultures. Because they activate different genes when they grow with keratin, they may sort of enhance the process if they grow together. So that's something we need to do. Yeah, we also need to identify the keratin breakdown products that is ongoing, and to test feather keratin hydrolysates as biofertilizers. And the overall aim is to establish a biological process to break down feather keratin to useful products, any useful products. Okay, acknowledgement. So these are some of the people in the consortium. This is Jean Armangot. He is a French proteomics expert. Diederik Oppermann and Jennifer Littlechild in South Africa and UK, respectively. They are biochemists and structural biologists. The work that we did in Norway was done mostly by Ruben. He was my PhD student. He graduated 2 months ago. So he did all the cultivation, all the transcriptomics, all the keratin degradation studies, and he did a great job. And then, of course, we got the funding from FOSC. So, Kop kun krap. Thank you very much for Professors Drs. Niels Kjær Birkeland for your presentations on sharing the keynote on biodegradations of feeder keratin by thermophilic fur-feed bacterium species structural and multi-omics insight. Just a little bit summarize again to your presentations. Ladies and gentlemen, it sounds might be scientific, but it supports sustainable development in promoting waste reductions, advancing green technologies, and offering innovative solutions for reducing the environmental impact. It's a powerful example of how science and drive sustainability in both industry and environment.
And next, I would like to invite Professor Dr. Yves Gaillon to come on stage to present the token of appreciation to Professor Dr. Neil Kerr Berglund, please. Thank you, Kap. I take the opportunity to say a few words. We had two very interesting keynote address this morning. I think we were lucky to have such high-level presentation from key expert in the world. The presentation by Professor Min Soo reminded us of the importance of reducing carbon emission in the atmosphere. And we have seen some very innovative, very creative projects around the world to achieve sustainable energy for all and reduce carbon emission, including in developing countries. The presentation by Professor Niels was different, as you've seen, very well anchored in complex biochemistry phenomena. And I retain two concepts of Professor Neil's presentation. One is biochemistry is very complex and maybe not accessible to everybody. And my second observation of the presentation by Professor Niels is that eating chicken will never be the same. Thank you very much, Professor Yves Gaillon. Okay. Thank you very much for the token appreciations. Ladies and gentlemen, it's all about the morning sessions. As we move to the afternoon sessions, there will be oral presentations of the participants both on site and online in engaging sessions focused on sustainable development across 5 pillars and taking place in following rooms. The first one, people, it will be in Mali room at the 3rd floor. Prosperity in Monta room in the 3rd floor. And for Planet Group 1, it will be Dok Muk room at the 4th floor. For the Planet Group 2, in Dok Pikun room, 4th floor. For the Peace and Partnership, it will be in Metropole Grand Phuket Ballroom 3rd floor. And please kindly check your agenda for the room in details. Okay, and it's time for lunch, and we will come back to the next session. For online session would be start at 1 p.m. and on-site session would be start at 1:30 p.m. Lunch would be served at Krua Talat Jai room on the 2nd floor. And for the gala dinner tonight, we would like you to scan QR code to fill in the registration form, and see you again at the gala dinner. Thank you. Thank you very much. สวัสดีค่ะ Thaksin University, University of Social Innovation. We have announced our values of TSU Move, which is the change to the future. This means to provide foundation of being prepared with all resources of our university, with knowledge, sciences, and research. It is striving forward to become unite to create sustainable development. To get students ready for the workforce, ready for the future world, TSU for All is newly innovated learning pattern of Thaksin University, including in-class learning, mixed learning, on-site learning, online learning, and work-site training. We are categorized in the second group universities, innovative and technology universities. We are encouraging researcher capacity development. At present, Thaksin University held in establishing TSU Enterprise, which is a holding company. This is an important mechanic that drives innovative business and uses IP or intellectual property in a commercial aspect.
Rubber, an important economic crop in the South. The new innovations are that used for adding value to existing capital. We have put an attempt to promote and support the establishment of rubber entrepreneurs. Now we make use of rubber, which is locally produced, and turn it into teaching materials and models, which are of equal quality of ones from overseas. We are the University of Globalization, aiming to develop social innovation based on arts, culture, and local wisdom. The knowledge is exchanged and learned within Southeast Asia through research projects and collaborative agreement through MOU. Students can showcase their art pieces here to promote the learning of local arts and society. Then they can create an artwork. For SDG achievement of Thaksin University, the first one is Poverty Elevation Project Operating Model, offer knowledge and innovation to develop skills of local people. The second example is TSUS enlisted in UI Green Matrix World University rankings that enable us to add green area to our campuses. We also switch to use more clean energy. Solar panels have been installed to use solar energy to lower the cost of electricity. We choose to use electrical vehicle instead of conventional cars. The money from lowering electricity will be used to improve student qualities of life. Museum World Ranking position the Institute of Southern Thai Study as a cultural hub and a creative cultural space in the field of folklore and contemporary culture, aiming at connecting the creation of cultural value and worth and the utilization of cultural capital. Connect root to earth, from the earth to arts. Thaksin University, the University of Globalization.